Umhla ngowama-11 i-21 i-Human Rights Day. Imini bithanda uba busy ke namhlanje. Sithe apha exakekeni sabona uba masidlule pha e-Orient Theatre kwikhaya le-boxing zalapha e-Eastern Cape. Apho ugxa wethu u-BK ebengu-MC kwitumente yabantwana abasakhulayo. Kuthiwa bekudibene ke pha not i-province, i-district nge-district, that means omasipala ngomasipala. Ikhona ke into esithe sayidibanisa nje encinci, ayonto wena ndingathi ngamagqaba nje nizazivela ndim Othiba intwana yenu kumakhaya ngamakhaya. Yes, injalo ke mntasekhaya silapha e-Orient Theatre, ikhaya lezeboxa Mfondini elezamanqindi. Khona kumnyhadala okhoyo apha ubhuti lo nguye ozayinabisa le nto, asicacisele uba kwenzekani apha e-Orient Theatre omhla wanamhlanje. Bhuti ngubani igama? Igama lam ndingubulelani wakwaKhuphula. Ndingwalapha eMonti, ndinzalelwane yalapha eMonti, ndihlala apha. Ndiyabona bhuti apha nidibanise ulutsha olusakhulayo apha emanqendini. Kwenzeka ntoni apha namhlanje? Bhuti wam lo mnyhadala ungaka niwubona nje. Niwubona nina sesemaphethelweni. Impucuko le sports development. Ineminyaka mithathu ngokuqhuba. Unyaka wesithathu lokuqhubayo. Siye ke singabantu abenza i-boxing apha kwa-amateur and senza i-boxing provincial. Sihamba kuzo zonke i-districts kunye nomasipala abakhoyo. Sisenza i-boxing i-amateur being held by as banners uzibonayo, Gold Rush, Liquor Board and also no MTN Momo, yeah. So today zi-finals ezizibonayo zayo yonke la minyhadala, zonke i-winners ebezizi-winners kuzo zonke za district sizodibana apha namhlanje sizodlala i-finals. Uthi inhle kakhulu lento siyijongileyo apha, niqhubeke nisenza kanje ngethemba loba ayizuphelela apha nje lento. Hayi, impucuko iyakhula bhuti, abantu abayaziyo bawuxelela from what it is now ngoku kule ndawo ikuyo iyakhula kakhulu, because neyenzekayo ngoku sinayo nebout ekhoyo apha international bout. International bout, there is a guy esuka from all the way from Ireland kwikhaya ekuthiwa i-Holy Boxing Club. It's a family ye-boxing, yaziwa kakhulu from Ireland. So lo mfana uzodlala apha. Sisikalo ke eso wena bhuti wam se-relationship that we are building internationally, because we have seen that there is a gap apha ku-amateur. Abantwana bayadlala badlale up until i-SA Games. Once abe i-SA champion then iyaqina inqawe ke ngoku. Kuthola ukuthi abakwazi umuvela phambili, ibatyhafise ke ngoku lanto leyo, ibabangela uba abantwana bathenishe. Now ke ngoku you will see kwa-professional kukho i-bottleneck esokolisayo kakhulu, because umnani yakwazi angalunyaka wonke because baninzi abantwana. So now we are trying to stop that in city. We are creating a place apha i-amateur izawukwazi uba excited khona. Kulo nyaka uzayo you will see Ireland coming up as la club idlala ne-club yempucuko. That's why we're looking international and also na-national. But now ke ngoku into ethi we need abantu abanemasili yokwazi ukuyidrayiva lento as ubona i-excitement yalapha namhlanje. Yeah, mahle acengile aphuma kubhuti straight uwavile. Ngethemba ke bhuti wam uba siza kukhe sikubone napha kwi-The Nayful Podcast kwi-sport edition uyoyinabisa banzi lento uba yaqala nini yathini lento seyilapha nje. Inhle kakhulu ke lento ndiyibona apha. Masibulele bhuti ngexesha lakho nexesha labaphulaphuli. Uthini wena kubaphulaphuli? Mbandibulele nama, ayiqhelekanga wena bhuti lento ka-amateur, sidla ngozobukela ngolu hlobo kwa-professional. Now today sibona abantu abadala, sibona abantwana, there's a lot of excitement. Also siyabona ne-dignitaries zikhona
and also big promoters zalapha Eastern Cape, in fact South Africa, so bakhona nabo to witness le nto lesiyenzayo apha. So it is a great honor kakhulu for Impucuko, and it's showing us by Impucuko is getting somewhere and is growing. So but Impucuko singabantu abazivulele izandla, anyone ofuna ukusebenza neMpucuko ezoncedisa abantwana, because lento it's all about abantwana, ayonto emalunga nathi, but i-beneficiaries zethu ngabantwana. So ndiyabulela kakhulu. Enkosi bhuti. Njalo kaloku uthilo njengoba ubuthilo ubundibambe ngaphakathi ngoko ndingaziphethanga into zam. Alright. Wathi i-Orient Theatre lena likhaya lezamanqindi. Xa besitsho. Wena uthini? Umnqanqindi ndithetha iyi-1. Orient Theatre ibili. Yes. Njani? Ikhaya lentu lezamanqindi ngoku aliyo Orient Theatre. Yintoni? I-Bethesda. Hey! Solomon Mahlangu e-Bethesda. Okay. Yeah, ngoba Winston apha enothi xa kufike imali boxing ithi yona iyadominate. Wena usuka kwimali boxing? Yeah. Phantsi komphu masipala. Please kuNhlambe. Mhlambe? Yeah, but now sizana Sarah Batman le. Sarah Batman. Hey. Hey. Bonile intwana yakho yiyo le isandophuma pha iyangqengqisa for From kumali. From kwimali? Landwana. Okay. Kukho le fight inkulu izayo bhuti ka-Azinga. Okay. Uyayazi? Noginqe Gonqo. Bhuti. Uthini pha? Oh. Okay, alright. Uyabona kwaze kuthenga le fight. Yeah. Mina ngicabanga wonke umuntu ne. Yeah. Azathi sit down. Focus please, anifuni umuntu. No. Anifuni umuntu ozawuthi akabonanga nix. Ufuna wonke umuntu. Kwayiphi fight? Siyangalela ke ngoku siqibile ngikatsikita inkunzi masena. Okay. Yasiqibile ngenkunzi yemali yabo. Sele ngale yabo. Le ndithetha ngayo. Yeah. Aginqe. Please. No Azinga. Please. Okay. Yeah. Lelo sitha ngayo ngoku le way. Uhamba nabantu wena? Hayi Anqume, okay. Anquma nginqatha. But lemasitha oselinyana. Lemasitha oselinyana. Yeah, okay, Jonga kunzima. Okay, mani nayi chance. Nayi chance. Because no one andifuna ukuthini unayo kodwa chance nyana. Unayo chance. Okay. Unayo chance ukinqi. Kule fight yabo. Yeah, andifuna ukuthini kwathini. But the way benza ngakhona izinto bona ababini yabo. Umna kwelami icala the way ndithatha andithathi ba urongo but ukinqi at least Kuyacaca ke mntasekhaya ukuba uginqi ubhuti uhamba naye ngomca. Hayi ke bhuti inhle ngelo hlobo. Inhle ngelo hlobo xa uyibona ngelo hlobo. Angaze aluze ne? But ukuluza kwakhe asoze ibe into enkulu ngoba iboxing lena yabo. Kodwa umna kwelami icala yabo. Yeah, at least ginqi. Uginqi Can fumana uyawina pha kubhuti. we can fumana that points man. Enkosi. Not bokutheni bhuti. Enkosi bhuti. Yabo. Enkosi bhuti. Kumanje apha ndiyabulela man. Shota. Ya injalo kaloku mntasekhaya siselapha e-Orient Theatre. Hey sidibana nabantu ngabantu. Bhuti siyakubona nawe unxibe iskipa seboxer. Uze ngabani apha wena? Mina ndingucoach waseSarah Batman igama kuVusi Msitshana. Alright. Icoach Sarah Batman. Utsho uthi icoach yaseSarah Batman. Ndiyabona bakubhizi nyani iSarah Batman pha imane nangoku igqibo kwehla.
igqibowina. kokobuthi Uthi kokoko. Bhuti kukho lento elidabi man. Between umdantsane ewe ndiyakwazi uthi ungaphaya wena between umdantsane neDuncan Village. Idabi yintoni? Ungathetha uthi yintoni idabi? idabi banolibeka lisuka kudala ngabantu abaqheleneyo abaqhelulwa amadabi. So kugqityezelwa kwinto eyayiqaliwe. So yi-generation to generation. So aba bantu sebephambili kuthenjulwe ngaba bakhulayo ngokuthi bagqibezeke into eseqaliwe. Thixo kuyacaca ukuba zawufela into esingayaziyo mos. Zawufela into esingayaziyo. Mkhuluwa wena ungathi kweli dabi liqhubayo because nyani ke likhe lenzeka pha ngoDisemba between uSiseko Teyise noThongwane. Wawina kumdantsane yabo ngoku uyaphinda ngoku nguAzinga noGingqi. Uthini wena pha? Izawuba yifight enzima kodwa enoyithetha uAzinga uclever kakhulu and uGingqi into yenza kukuza phambili nokufuna ukuphantsa abekhelesa libale phana pha. So uAzile uyakwazi ukuyifunda iboxer nokwazi ukucounter kuyo. So zizinto azakwazi umbetha ngazo kuyo and akangxami uyakwazi attack defend attack. Lena yi-The Full Podcast mkhulu. Uthini kulutsha njengoba ubhizi nolutsha apha ngaphakathi? Kulutsha la ngoku sizama ukuthi silususe kwi-drugs nobundlobongela baselokishini. Sibakhuthaza ke nendaba yesikole ibaleke kakhulu. Le nto ayiphelela ngamanqindini iphelele ke kufuneka idiscipline iqala ekhaya ubhuti omkhulu ukuthi ukwazi ukuhlonipha umzali hayi nguwo umzali osekhaya wonke umuntu omkhulu kuwe ebe ngumzali kuwe e-areeni okanye apho uhlala khona ube ngohluko kufundwe nakuwe. Mna Ndonele ndiyabulela mahle angcwengile aphuma kumkhuluwa eOrient Theatre kwikhaya leBoxer. Enkosi kakhulu bhuti. Masibulele bhuti wami. Sure. Lapha lo mntu asekhaya eOrient Theatre isaqhuba pha ezamanqindi pha kwezintwana zokuthiwa zi-amateurs. Apho ndiphethe inkunzi malanga. Inkunzi malanga ngokwayo. Efondini khona ifight enkulu ezayo efondini. Belikhela khona idabi kwa ngoDisemba ndiyanoba ubulijongile na between uSiseko Teyise naba Ndilijongile. Ndilijongile la dabi uSiseko Teyise naba Thongwane. Yes. Seko iyaqhuba ke lidabeli ngoku nguAzinga noGingqi. Lidabeli ameso ngamajitama amabini ke la. Ngoku wena unika bani bhuti? Uphofu sithetha nabani qala because abephulaphula I believe ba anoba bakwazi bayava nje ndisithi ndiphethe inqoqonqoqo inqophula indoda enkulu. Uthethayo nguzolisa bhatyi sika iplacer ngokwayo engancetywana ngibana. Niyazivela usika ibhatyi ngokwayo. Alright. So ke ngoku bhuti uthini uhamba nabani wena kwaba bantu? Yo. Amajitama ethula nanankethi apha. Abana babini aphavela nje. Babonisa abantu umdlalo man, babonisa abantu umdlalo. Ndayazi ba clever kubo babini. Basibonisa incangathi. Anzuthi ngubani ndithi basibonisa incangathi qha. Usemdantsane mos wena? Ndihlala eNxarhoni. Yeah, hayi ndiyabona. So uthi ke uphakathi umajeke wena ungapha awuzazi noba uphi. Hayi masingambopheleli uthi zintwana zakhe zoyi-2 oGingqi Fondini noAzinga uthi hayi zombini ezantwana zichubekile ngokwalapha entloko nangokwalapha enqindini. Mandingakwenzi uxabane neetshomi zakho mandikuyeke bhuti. Ndikhulule kuba liseza ya elidabeli kanjani anilithandi manje elidaba hayi nilithandi nyani. Kuba naye yaqona iintsuku zakhe naye wasibaliwe naye uzawuthwa. Ziwethu ezingasentla noko hayi ziwethu ezingasentla. Hayi ke
Andikhulule man Brian, enkosi kakhulu. Ngethemba lokuba siza kubona man phaa kwi-The Nayful Podcast Sport Edition. Baleka ngamanyawo mane. Sure.